Somadinga, Somathamsanqa. Nantsi Moya Ingcwele, athi inkonzo yakho athi ibingaziwa mntu, isaziwa nguwe kuphela, Yesu Kristu. Moya Oyingcwele. Moya Oyingcwele, ze kuthi ke ngoku nxa kuzawuqala ke nzulu emfihlakalo, athi inkonzo athi yomntwana wakho nzulu emfihlakalo, athi yiba nathi ke Moya Ingcwele, athi ukhokele mthetheleli wezulu, athi zukhokele ke nzulu emfihlakalo, ze kuthi kubafundisi Moya Ingcwele, athi nxa bezawukhokelela le ndawo nzulu emfihlakalo, athi siphe nzulu emfihlakalo, athi indlebe zokumamela, athi amehlo okubona mthetheleli wezulu, athi ze kubonakala setyenziswa nguwe phakathi kwale ndawo, athi nguThixo ovayo mthetheleli wezulu. Fikelela ke Moya Ingcwele apho ningafikela ngakhona. In the name of Jesus, thanks Lord, amen. Ningalahli isihloko.